ספעציעלער ארדער אוו די דעי. ווי וואנט משיח? וויבאלד אז רבותינו נשיאינו האבן דאס פארגליכן צו ימי חנוכה ופורים, און פארבונדן דאס מיט פרסומי ניסא, וואס בפשטות איז דאך פרסום הנס גופא מדגיש אז מען ווייס וועגן דערויף, נאר מען דארף נאך צוקומען אין דערויף א ענין של פרסום, וואס דאס איז די הדגשה בזה, ניט מען זאגט א הודעת הנס אדער סיפור הנס, נאר מען איז מדגיש פרסום הנס, ובפשטות איז דאך אויכעט פארשטאנדיק ווי מען זעט דאס אין תכונת האדם, ווי דער אייבישטער האט באשאפן א אידן. בדרך צוליב בחירה איז דאס במילא אזוי געווארן אין אומות העולם אויכעט, אז דורך דערויף וואס ער ברענגט עס נאכאמאל ארויס בדיבור, אף על פי וואס ער ווייס דאס במחשבתו ובידיעה אמיתית, איז דורך דעם דיבור קאן זיין ביז נפשי יצא בדברו, על כל פנים איז דאס פועל. ובלשון הכתוב אז נזכרים איז דאך דעמאלט נעשים, וואס דער נזכרים איז דאך דער חיוב, דער פירוש בזה נזכרים בדיבור דווקא ניט במחשבה בלב, און אט דעמאלט ברענגט דאס דעם ענין אז זאל זיין נעשים, אז ס'וואלט ניט אראפגעקומען אין נזכרים וואלט געפעלט עפעס אין נעשים, וואס על דרך זה. פארשטייט מען בנוגע צו די יום ימי גאולה וואס מען לערנט אפ און מען פארגלייכט דאס דערצו על ידי גדולי ישראל ובפרט פון דעם בעל הנס והגאולה בעצמו, איז דא א ענין אויף דערמאנען בדיבור על כל פנים כללות הענין תוקפו של נס אז ס'איז געווען א מאסר אן ארעסט וואס איז געווען פארבונדן מיט א ממשלה אדירה וואס זי איז דעמאלט געווען איינע פון די גרעסטע בעולם, בלשון רז"ל א מושל בכיפה, דורך דערויף וואס דעמאלט זיינען דארטן געווען אין דער מדינה דער רובו רוב מנין און רוב בנין של בני ישראל. וואס דאס איז אויכעט ווי ס'איז דעמאלט געווען און איצטער נזכרים ונעשים.